Africa yeito na Kenya ngima echenchi nene koboro. Ekiombe kyobomo bw'ekikanisa NCCK nigo batwara omurobere obokorwa maigerio igoro yogokora kisegi kyegenga nabo igo okorenda abantu bamenyete n'oburema omurobere okorekana ase kanisa ya Getembe Church of God imeyo mu Kyobosongo muri keito Sara Nyarangi ontita nabagagwikirana ase nsemeyo natigatoiwe ntara ya yatwariganiretie. Policy, I believe they are distributing and will be able to do on how to implement the policies and how to report on cases where women are challenged on terms of peace and security. Kisegi kyegenka nigo charolekanire kogenderera komentekana ase chinsemo imeyorogongo rwa Gusii ase boigo abantu bare no barema bataramanywa emechandeli bagwetera ase magimabo. Imewafanyikia and then tutakuwa na follow up pia ya kuwajibu. Kuna watu wanafanyiwa development wanafika wanapata psychosis kabisa ama mtu anaingia into depression anashindwa kuongea kabisa. Ebyombe biria bikwegerera abalema na kogikiria kisegi cyanka bakubwaterana na National Council Churches of Kenya mbaumerana asensemo ya Getembe Church of God Kisii ligo kwanera na koliga chinchira chindonge cyogokora omuchando uyu. Tulianza na pray, then we had the post, the after. Gati abali baikirana mbasangane getaseni kya Ndizi TV igoro yomorobelyo uyo bakoragwa na Dr. Roger Somuya kurwasanya gitarina ya Kisii Teaching and Referral yotenenerete amangana yomochando bwobongo. Kisegi kyegenka ekigenda takomentekana sesa ulia mangana amange obugima bwabero bokongo amagulie ebintu akire igoro abantu basiri emirimo yabo kisegi kyegenka kyamentekanire nigo boigo ateba bali nekirenga ekiya yokubaikira abantu bonsi asokurwa maigerio ayora bakonye asamagima abo gukora kisegi kyegenka aseboigo arwa bosemia ko batebinga kero omuntu atwalira omuchando gusibagosanire no omuntu ntubwate chinchira chinyinga aranyare go solve lingana elyo obwa gutumia chinguru nabo gukwanira omuntu obwegenete omuntu inagosairu nabako advice nkiora akore usina bogo sokotare tare asira yere abasubati baikirana abo igo mbago kero murobelyo yo asibali no kwegena mbaikere abantu abange ase binyoro. Discussed issues on gender-based violence and disability and also the solutions that are provided to those issues. So one, we have sat this morning, we have discussed about those people who are less privileged in our society, living with a disability and some of the challenges that they do face. Michael Odongo yore noborema nagania baibuli gotabasiekera abana babo bali bale noborema na kubasegeta kubasokia ambao wanaelewa kwamba kwake nyumbani yako ni mlemavu. Ninakusii toa mlemavu nyumbani upeleke shule. Sababu ni kwamba hiyo mtu mali umeweka hapa aonekane nje hapo unanyima yeye talenta yake. Hakuna talenta ya kusaidia inchi. Inchi sio kwamba mtu andike ndio inchi inaendelea. Inchi inaendelea na talenta ile ambacho mtu wako naye. Sara Nyarangi ontita